Bildim ya. Ni. Olabordunuz niyet. Sille evvel kıyık doymup. Aha. Nüyden ammi doymup. Ah, ikka toimib. Nii. Kogu see leht siin täitsa toimib. Need postkastid siin on seadud. Millegi pärast nüüd toimib hästi aeglasti, just toimis suht kiiresti enne. Aga põhiasi on see, et ükski teine leht ei toimi üldse. On siin Twitter või on siis MSN nope. Kõik on suht autis. Aga samal ajal siin kõik toimib. Toimis vähemalt täiesti vabalt nüüd mõnda aega tagasi siin. Nüüd muidugi nii kui näidata tahad, kuidas asjad toimivad, siin nad enam ei toimi nii hästi. Ütles lugu. Ah, näe, ikka jälle laadis. Ikkagi jälle laadis. Toimib. Aeglasti küll, aga et tõestusmaterjali saan nagu soovisin, sest see leht nüüd võimaldab ka. Nagu ei teaks, mis ta siin teeb. Kuigi just hetk tagasi toimis ta täitsa ideaalselt. Aga igatahes ükski teine leht. Need ei lae üldse. See on muidugi avrane. Näed sa nüüd jah, midagi pärast see. Näike näe. Teid see nagu laeb ja toimib nagu jälle. Enam vähem. Igatahes.
Vaatame, kuidas ikka see nüüd laadab.